Halo, selamat sore. Vlog kali ini saya akan jelaskan sirup obat batuk yang bernama Mirapon. Nah, Mirapon ini indikasinya dikhususkan sebagai mukolotik untuk meredakan batuk berdahak. Nah, kemudian ini komposisinya ya. Dia hanya mengandung bromheksin HCI 4 mg dan juga etanol 96%. Itu 2,35% V per V. Nggak tahu ya saya artinya ini apa. V per V. Yang jelas bahasa medis. Dan ini akan saya bacakan dosis atau aturan pakainya. Ini ya, kita nikmati sejenak pemandangan kemasan Mirapon ini. Kotak yang seperti ini ya, jangan salah. Nah, ini untuk dosisnya anak-anak usia dari 2-5 tahun, 2 kali sehari 1 sendok takar. Nah, jadi dimulai dari anak usia 2 tahun ya. Nah, kemudian 5 tahun sampai 10 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar. Dan dewasa di atas 10 tahun atau anak-anak di atas 10 tahun 3 kali sehari 2 sendok takar. Nah, jadi jelas ya perbandingan dosisnya. Yang beda itu hanya di jumlah minumnya. Itu ada 3 kali, ada 2 kali. Dan takarannya sama, 1 sendok, dan juga ada yang 2 sendok untuk anak usia di atas 10 tahun tadi. Ini dikemas dengan bahan botol kaca ya, atau beling. Bentar, saya ambil dulu ya. Nah, ini dia kemasannya, lihat baik-baik. Mirapon, dia berat bersihnya itu 60 ml. Nah, dia ada sendok takarnya ya, jadi kita tidak bingung lagi. Nih, ingat ya, anak usia 2-5 tahun berapa tadi? 2 kali sehari 1 sendok takar. 5-10 tahun 3 kali sehari 1 sendok juga. Dan di atas 10 tahun sama, 3 kali sehari 2 sendok. Ingat, di atas 10 tahun 2 sendok. Nah, jadi teman-teman jangan lupa ya untuk tetap berikhtiar untuk kesehatan badan kita atau tubuh kita. Dan siapkan juga obat atau vitamin-vitamin pelengkap agar tubuh kita tetap fit dan juga sehat. Dan makan makanan yang bergizi, yaitu 4 sehat 5 sempurna bila perlu. Dan juga berolahraga ya, itu juga penting. Dan berjemur di pagi hari dari jam 9 sampai jam 10 agar kulit kita juga tetap sehat. Nah, jadi teman-teman, itu saja vlog sore ini. Dan jangan lupa like, comment, and share sebanyak-banyaknya. Ingat, cintai dirimu, keluargamu, dan juga pekerjaanmu. Dan ingat, mencegah itu lebih baik daripada
mengobati. Dan salam SB7 Mata. Terima kasih.